Ngo none ngo urafise abana, ngo none ngo barasangiye base. N'ivuka ry'iwawe abandi bariko barahunga. Wewe wavutse abandi bariko barahunga, turatimba ndakwibaruka. Kwa Turatembera muganga? muhira. Oya, baraja kwa muganga mu ntambara. Ubwa mbere ndagushimiye kubona waravyaye umuhungu mwiza. Ukaba waramutoje indero yo gusenga. Arakunda kubimbwira ko yasengana kwanza na nyokuru, gusa nyene yarafise ingeso mbi yo gukunda abakobwa benshi. Ego. Cyo ndagushimira uko nari kose no kutigeze unyihakana ko ntari mama wawe. Wagumye unyerekana, urampa icubahiro c'umuvyeyi. Ego. Ivyo navyo ndabigushimiye. Na nyambiho buragahoza. Oya, n'ukuri ntaco ndabona. Mfise Imana, mfise umuzigamyi, mpande zose nk'igice n'urukundo, ndakomeje, sinkisubira inyuma, ko Yesu yanesheje nanje nzonesha. Yaraciye inzira, ubu ndishikira. Ya mwase rutunde, hola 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 hola, ndabaramukije, amahoro y'Imana, mwiriwe na bwakeye bivanye n'amasaha muko murabira ko kino kiganiro. Nitwa Noraske Ntero wa gatandatu, Noraske Solution man, a man of God, a new creation, I'm son of God, I'm unstoppable n'ayandi mazina menshi. Umwaka mushasha igira kandi uzobere w'amata n'ubuki. Nibatse ko aricyo rya mbere nje muri uno mwaka wa 2026. Oya, ariko naraje tuko turakora prank, twakiriwe n'umuvyeyi. Nibuka ko kimwe mu bintu yavuze byo batwengeje byinshi muri byinshi yavuze, yaravuze ngo abo bantu ndamutse abarihe, ngo prank ni kumukubita ayo makofe. Kandi yavuze ngo ugomba umunikagurire imbere yanje. Akandi yavuze, nyibutsa, munyibutse, munyibutse, akandi yavuze mu ma commentaires, akandi yavuze kabatwengeje. So ni mama wanje, reka tumuhe yidondore. Akanyaburetse karagiye. Sinari nzi yuko umunsi umwe tuzokorana ikiganiro. Vyakomeye, vyakomeye. Karibu mama wanje, ivuga izina ryawe hama widondore abantu. Amaje mu mazina nitwa Ndayisenga Beatrice. Betty. Mama Noraske. Ego. Nkaba ndi na mabukwe wa Fanira Brine, abo mumenyereye kuri YouTube. Abo tumenyereye kuri YouTube, baratumenyereye kuri YouTube. Mwamubonye mama wanje. Uraberewe mama. Uraberewe kweli. Rega egeza kukubitse kuburyo ukubitsa kico gushika duhejeje kukubitsako basi. Unagate. Uraberewe pre. Akoze. Abantu bahora bavuga ngo bakunda kugira ama commentaires menshi ngo mama wawe aracari muto. Burya nyine uracari muto, burya nta myaka 50 urashikana irenga. 2. 2. Ibaze rero 52 uracari muto. Aho uvuze 52 baca bumva imyaka yanje, nanjye ntagomba kuba yayimenya, ariko 52 kumenga uracari ni hatari. Mwavyumvise, muzose kuvuga rero ngo mama wanje aracari muto, 52 ans. Barya bariko barabivuga bari bwa bwana, kandi akaba yamuvyaye afise 16 ans, ni ukuvuga James 20. Sinabona yababwira nti genda umuzehe mugahahira, genda muharure rero. Karibu kandi. Yego, murakoze. Umwuzukuru wamubonye gute? Aje namubonye kubera ari sawa, aratagase. Mu myaka ingahe azosanga ruguru Igitega akundamutsa. Ego. Ari we yizanye. Ariwe yiza kweli. Jewe igituma nagombye ko dukora ikiganiro turi babiri atari uwundi muntu arimo, ndagombye unyumbwire ukimbona nkiri umwana wabona amenga nzovamwo iki, nakunda iki mu buto bwanje, kubera arumva hari ibintu ntabanzi. Nakunda iki, we wifuza ko noba iki, hama nagorana gute? Okay, banze kumunze kumbwira wifuza ko noba iki. None nipfuza ko wogira ubuzima bwiza. Nta kindi nipfuza. None mbona Imana yarabinkoreye. Mfise ubuzima bwiza. None uraseka? Oya, sisega. Wigaburira. Yego. Okay. Nagorana gute? Mu bisanzwe ntiwagorana. Oya. Wavyumvise? Esha, noharura n'imisi noba naragukojeje ko amaboko ngo ndagukubita. Ibaze vraiment. Koko sinagorana. Ikindi kintu nakunda nkiri umwana cyari giki? Wakunda kurira ibiti. Kaka. Uzi ko wigeze no kuvunika? Ivyo uri hejuru ku giti ugakoroka. Okay. Harya rero nako wabonye harya hari n'iyindi minsi ntabivuga. Ntumbarire. Narakoroka kweli. Ya, mwavyumvise, mama wanje navukiye mu gihe nibaza ko navutse mu maguma. Mbwira, mu kuvuga byari bimeze ntambara. gute? N'ivuka ry'iwawe abandi bariko barahunga. Wewe wavutse abandi bariko barahunga, turatimba ndakwibaruka. Kwa Turatembera muganga? muhira. Oya, baraja kwa muganga mu ntambara. Hariho umuntu w'umuganga hafi yo muhira, niwe batabaje, araza muhira nyene, hama aranyakira. Abandi inko hari inkoho, hari mu ntambara ikomeye mu mirongo. Ah, ah, reka getsa ntuyivuge, ntuvuge imyaka. Hama Imana irabikora, ndakwibaruka, urashika amahoro, hama bica biba birahumura mu minsi mikeya. Bice birasubira. Bica birasubira, muga byasubiriye nshobora kwirukana n'abandi tuhunga. Ndakurera kugera uriga mu wa mbere tugihunga. Ngenda ndaguhetse ku mugongo, haragera aho na wewe uza uratwara imizigo duhunze wikorera. Aho ndahibuka. Tuvuye kw'ishure. Ugaca uza kuduhamagara iyo turi. Ego, nivyo. Kugira duce duhunga. Haragera igihe na wewe urakura, ukuriye mu ntambara, aho ari wewe wadutwaza ibintu duhunze, ari buza kuturondera iyo turi ngo abandi bariko barahunga, tugaca tugenda. Ndavyibuka ico gihe kweli. Ubwo buzima aribwo wakuriyemo. Nuko n'Imana yakumpaye, kuko ntivyari vyoroshe. Ya, ndibuka hageze mu gihe c'intuzenya, igihe co gutera, mumpa amafaranga nkayabika, umenga abantu bakuze barabasupa. Sindavyibuka ingene vyagenda. Uravyibuka bijya? Bagufasha nyene ukuze, baca bagusopa n'utwo waba uhunganye baca batukwaka, kuko umwana baramureka akarengana. Ndavyibuka. Niyo mpamvu umuntu agafaranga agafise aca agaha umwana, kugira umuntu arokifashishe iyo azoba ageze. Hari n'ukundi kuntu twanyegiza ibintu tugaseka tuvyimbiye. Mu kuzimu, ugasanga ibintu waravyimbiye mu kuzimu, hari aho wasanga babifuruye bitwariye ibitungwa wasize muhira, ugasanga babibaze, ugasanga inzu babomaguye. Hari n'uwundi munsi nibuka twavuye duhungutse, dusanga inzu yaraguyeko amabombe, amabati yaravuyeko. Amabati yari asigaye ameze nk'ubuyungiro. Ndavyibuka kiya gihe. Je nama ndababwira, je sindi bwa bwana navutse mu gihe kigoye, nico gituma rero twebwe abantu twavutse muri kiya gihe kigoye tutasama. Umusanzu je kuba umusoda, numva n'ubu umusoda, ariko kubera nyene ubuzima byaciye bigenda gutyo. Okay, turavuye rero mu gihe muri ico gihe, hama ndize, ndamanutse Bujumbura. Okay, nkiri umuririmbyi n'igihe nkina filime, ni hehe bikuryohera? Ndibuka ko muri concert nigeze guhamagara. Ukiri muririmbyi nanjye hari umunsi byanezera nyene, urakora concert ndamanuka. Ego kweli. Present imbere y'abantu. Ego. Cyo ndagushimira uko nari kose no kutigeze unyihakana ko ntari mama wawe. Wagumye unyerekana, urampa icubahiro c'umuvyeyi. Ego. Ivyo Vraiment. navyo ndabigushimiye. Urakoze. Ko hari abantu benshi usanga umuvyeyi wabo batagomba kumwerekana imbere y'abantu. Mugabo ivyo ntivyagushikiye. Imana bandanye iguhezagira. Urakoze, mama. Ego, vraiment, nkiri umuririmbyi rero niho wakunda gose, canke nkiri umuririmbyi? Oya, ubwo buririmbyi none nari kukwanka? Imana none yagumye ihezagira, urumva hose jya nguma niryoherere. None ntiwagira ubwo uti azohava abibandika agiye muri vyo kuririmba? Kandi waririmba ivy'Imana, yumva wababandi gute? Wavuga ubutumwa hama ngo wababandi. Uhora wiyumva gute iyo abantu baguhamagaye ubwira ati abana bawe, umwana wawe twaramubonye agira ibi n'ibi n'ibi, muri wowe uca wiyumva gute? None iyo ufise umwana agatera imbere ntabe mayibobo, we wumva ivyishimo, uraryoherwa, kuko hariho abandi bafise abana babateye ibibazo, ari ingorane gusa. Mukuru w'Imana ikaguhezagira umwana wawe ukabona bimeze neza, ntubura umunezero. Ntubura umunezero, ya. Okay, jewe ndashimye kweri kuri ivyo mbwiye, ariko ndibuka. Igihe kimwe nari ngomba kuku nari mfise aba chéri benshi, aba chéri banje barakugoye gose. Ngira hariya arumva ishapu ariko nari sérieux kweri. Jewe burya je nari sérieux, nkundaye n'umukobwa naca ndamushira mama wanje, nkamubwira nti: "Uyu rero, uyu niwe chéri wanje." Raba mbe burya nakweretse bangahe? Nga numve, wanyeretse babiri. Wewe? Ubu yagize gatatu. Urazi ko n'igihe unterefona ugomba umbwire ivyo uribuka ijambo nakubariye? Oya, nyibutse. Nakubwiye nti: "Jewe ntabyo ufise, umbari ubwo burofa bwawe ntabwo ngikeneye." Hanyuma uca ngo yangumviriza ngo ndakubarire ngo nibizima ntoya, ntije nti ntabyo nshaka kumbarira. Uranyingiye ngo hava rero urabivuga. Navuze gute? Nyibutse, reka nkubute, navyibagiye. Navuze nti: "Ubu umuntu ari sérieux, naje ndi sérieux, tugomba tubane." Nta birebire, ibyo wavuze ntibubizi. Ah, uyagira gatatu rero gerete. Hama mbona Imana irahezagiye, irabikoze, nshashima Imana. Ngira arahevye kwiruka inyuma y'aba bakobwa. Reka jewe abakobwa nibo bampemukira rero, ko nari intege, abakobwa nibo bampemukira vraiment. Yego kweri, jewe abakobwa nibo bampemukira, nari sérieux. Burya umuhungu wawe yari yaragowe kweri, muvyeyi, baguma bampevye. Jewe nkavuga nti: "Muriko mumpeba, mumpora iki?" Ariko urumva ico ndakunda n'ingene nyene wanshigikira, donc ukamba hafi. Okay, umaze gusanga rero ari uyu, ubwa mbere baravuze ngo yaje wa munsi ndamuzana ruguru. Uribuka ko yaje yambaye ipataro mbega? Ego. Harya irya pataro rero ku mbuga yaravuzwe, yavuga ngo ngo mukazana aje yambaye ipataro. Twari tuzi ko ari ibintu bito, kumbe n'ibintu binini. Wari ubonye aje yambaye ipataro, byumvisemo gute? Oya, je no n'abanyagisagara narimenyereye ko ipataro bazambara, harya nta na kimwe vyambariye, mugo urumva abandi yuko babibonye ko itariko. Je namwakiriye nk'umushitsi nyene bisanzwe, kuko abantu bose ntibambara kumwe. Oya, ntibambara kumwe. Mwavyumvise mwebwe, mama wiwe yamwakiriye yambaye ipataro, mwebwe abayiwayi b'abayiwayi ngo ngwa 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 ngwa. Je nawe uzobura umuntu tupfa ibintu. Umaze gusanga rero ari uyu, waciye wiyumva gute ngene wamubonye? Hirya ejo wa munsi uje uhatswe kukubita jewe ngo umubonye kaki, ah mere nambara ikimiti aya. Umaze gusanga ari uyo, wamwakiriye gute? Ni igiki yohanura, ni igiki yo kwihanura? Urumva jewe mu bisanzwe ntawe nari nzi, urazi ko wari umuzanye irya mbere gusa, wari waramunyeretse ku ifoto. Hama sinzi abantu namweretse ku ifoto ngo yo ngo turakunda kumubona ngo muri filime, ngo asha ngo yimereye neza ngo kukubona, asha ngo wowe utomboye kweri, ngo nimba ngo ibyo avuga ngo ariko ngo ameze, ngo asha ngo wowe utomboye. Urumva naca ndyoherwa, nta kundi. None nasanze uko wifuza ariko birahubwo ngira byateye birushiritse. Yo tata, uraritse amenyo. Ivyo n'ibiturire wamuhaye. So mwaramutse ariho bakidukurikiranye, nitwa Noraske, muvyumvise ko yitwa mama wanje, mama kirazira kumuvuga mu izina, ariko yitwa Beatrice Ndayisenga. Umvise yuko turiko turashinga intahe. Ni gake usanga umuvyeyi n'umwana ari abagenzi nk'uku, ariko je mama wanje twakuze turi abagenzi, yakuze ankunda, ndamukunda, sinagoranye kweri. Kimwe mu bintu yambujije, ndavyibuka ambwiye ko kunywa inzoga ari icaha, gushika n'ubu, burya gushika n'ubu sindigera nkonje. Ego vraiment, ariko ndiko ndumvira muri iyi minsi nzokumviritse akayeri. Birakunaniye. Nzokumviriza akayeri nyene meze, ariko oya, ntavyo nokora. So nico gituma twaje twazananye ni kugira just abaramutse. Nakuze mfise indoto burya je kubumenyesha amakuru, nifuza kubumenyesha amakuru, hama bihava sinzi ingene vyagiye, ndabikwepa, ariko mpava nsanga nyene ndabamenyesha amakuru umunsi umwe. Okay, reka ivyo ndabireke. Mbaza rero nawe ibibazo ushaka kumbaza. Ibibazo ushaka kumbaza, hama ndamuzanye n'umukaza nawe umubaze kimwe bibiri Rero ibibazo birebire ndakubaza. Oya. Ushaka ko nkurikiza? Ushaka kumbaza? Hataragera. Oya. Ngomba kubyara intahekane. Oya. Tubiveko. Ku myaka 3. Mwene davyumvise ko ku myaka 3 ari gukurikiza umwana w'ikibiriti, asigaye deza. Yego, baza rero icyo ushaka. Nta bibazo mfise, nakubariye. Nta kibazo na kimwe ufise? Iki. Byose ni sawa. Okay, iyo baguhamagaye uriko, wavuze ngo iyo baguhamagaye uriko urarengana uca wumva uryohewe. Newe ureka kuryoherwa, batariko bakubwira ko umwana wawe ari mayibobo, bamufashe ari kwiba, bageze uza wumva muri ville Gitega ngo mama Noraske, n'uwo utazi. Papa wiruka ugahunga, ati n'aba bantu baguma banyuma ngo bandondera iki? Abantu muze muramuramuze mama wanje Gitega. Yeah, okay, ni ikihe kintu nagukoreye, nigeze gukora mu bwana bwanje kirakubabaza? Ikintu wakoze mu bwana bikakambabaza? Ciga muri première, umengo wa ntiwakurikira neza ivyigwa. Urazi ko twigeze kuva kumviriza amanota nkaguhera amakofe mu nzira. Utarashika no muhira. Hey, ariko nawe wari ukazi wamutemye mu nzira kweli? Nabundi nta makosa maremare we wari ufise. Kwari kwabaye kwa kudakurikira gusa. Imana imfashe n'ababara banje bazumere nk'uko je ndabivuze. Iyo ndabiko ndabibwira uyu mugore wanje, nkamubwira nti jewe nari ntekereje, n'ubu nico gituma ubona je ntekereje, nkunda n'abantu, yibaza ngo ni ibintu vyo kubesha. Wavyumvise? Si nguyu mama wawe ntabivuze? Wumva ingo nawe umubaze. Gende microphone. Biragweranye. Je, ntayo. Hola, hola people. Salut la famille. Ni Fanny Lavine, mwabibonye nkaba ndi kumwe. Reka ntacyo mvuge mu Kirundi, abantu bose bazi na mabukwe. Ariko buriya ngo kuvuga ngo mabukwe, ngo iki, hariho ikindi kirero uba wubatse. Co ca bavuga gute? Bavuga gute? Co mukwe n'umukazana. Umukwe n'umukazana. Mabukwe. Urwanko rwa nyina. Aha, nyabukwe n'umukazana. Rero mbanje gutasha abantu bose bafise ba mabukwe bameze nabi, muze murabasengera, ariko mububahe nk'abavyeyi banyu, nyine mumve ko ari abavyeyi banyu. Naho erega mabukwe gusa si yo kubera umuntu mubi, na mama wawe arashobora kukubera mubi. Murazi ko ijambo ry'Imana rivuga ngo naho so na nyoko yoguta johora nzo kwitoherera. Rero ntubone ngo warose mabukwe wawe mudahuza ngo uce wumva ngo nuko ari mabukwe, na mama wawe ni mabukwe w'uwundi muntu. Musengere rero nkuko usengera mama wawe, kandi mukunde unamwubahe nkuko ubikora kuri mama wawe. Mami, Sawa. wiyumva gute? Niyumva sawa. Wiyumva okay? Abantu benshi bagumye bakwandika muri commentaire ngo ngo mugure igitenge. Mana nziba, none bityo bitenge byose mwanditse jewe bikura hehe? Muterateranye muzanire tumugurire. Urumva barumiwe ukuntu nyene wamvugiye. Barakoze kukinjira ugira nzogisiga. Mwumvise yuko mwe mwanteje ibibazo, ubukene bwo mu kwa mbere ntimubuzi. Sinzogisiga. Ndagowe dukuri kwibanda kubwije ukuri. Urumva rero wewe, okay, ubwa mbere ndagushimiye kubona waravyaye umuhungu mwiza. Wewe urimo mu kiganiro, oje napfutse. Ntabwo, mbere ndagushimiye kubona warabyariye umugabo mwiza. Ukaba waramutoje indero yo gusenga. Arakunda kubimbwira ko yasengana kwanza na nyokuru, sinamubonyesha ntacyo abandanya aruhuka amahoro. Akunda kubimbwira ko mwamutoje indero yo gusenga, ukamubuza kunywa inzoga. Gusa nyene yarafise ingeso mbi yo gukunda abakobwa benshi. Mbere kuri Imana. Oya, jewe muri make ni ukugushimira indero wamuhaye n'amasengesho udusengera, ndabigushimira cyane. Ikibazo kimwe nshaka kukubaza: kubera iki utarigira umbaza ibintu vyanje cyane? None ibintu byawe noba kubaza cane, ndabirondera kwiga ubuzima bwawe marura ubunyene tugezemwo ntabi. Ndagutera inkuru. Urabona uryo munsi muza muri dot, hariho umuntu yendamukije, acaramba acara ngo nsangwe ngo none ndakubatse, ngo none ngo urafise abana, ngo none ngo barasangiye base. Sinibuka namba namwishuye cyangwa ntamwishuye, gusa naciye nimva none uyu yabimbajije nkande? Kubera iki hoho mabukwe wanje original ibyo bintu atarigera bimbaza, urumva? Nyine n'ubu nawe nama ndabimubwira ati: "Mami, nta munsi n'umwe arigera ambaza ikintu na kimwe kuri histoire yanjye ngo ambaze ati byageze gute cyangwa bimeze uku n'uku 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 n'uku." Ndagushimira ukuntu utari umuyuwayi ngo winjire mu buzima bw'umuntu, kuko hariho abamabukwe benshi vraiment usanga ari abayuwayi. Urumva, ugasanga bashaka kubaka bana ngira bari bo bashaka kumenya uwo mukazana gusumba n'umuhungu wiwe. Ariko gusa nyene yego, ni vyiza kumumenya, ariko apana kuca uvyinjiramwo ushaka guca urubanza iki ni. Ndabigushimira vraiment, ako kantu nama ndakiyumvira igituma wowe utigera umbaza. Jewe urazi igituma ntigeze ndabikubaza? Urumva, kigupreza kikumbarira byose yari yabinsiguriye kuri telefone. None wumva nasubiramwe nanje ndakubaza ibiki nari ndabizi? Okay, akikubwira ati: "Je ngombe ntware afise uwo abana." Ngombe ntware afise abana. Uyumvise gute? Kirabwiye nti: "Nawe wamwishimiye, nta kibazo." Ah, nabivugisha ukuri cyo wavuze ati urabona? Oya, nukuri. Oya. Waciye wiyumva gute? None wowe kwinjira mu rukundo rw'abantu? Hari abandi bagwinjiramo. Oya. Ugasanga avuze ati: "Ico gikecuru kija yehe?" Cyangwa ati ako kantu ugasanga nambazanye nk'umugore kiri muto cane gato gato ngo nk'ako kuzokajana he, cyangwa ubwo rwirabura ngo uruzane iwacu, urumva? Birya rero uriko uramuhadikiriza ni bya bindi, naho umuhati usanga atakivuyemo. Nico gituma rero muravyumva, baramukazi ba mabukwe baramu murekera amashwa abo okay, umugabo wanje yavutse afise ibiro bingahe? Wumva we nakubwiye yavukiye mu ntambara, hari umunzane wo Nta kumupira. Munzane wari uhari, nivyo, nta munzane wari uhari. Okay, wamwibarutse ukiri muto cyane. Umunsi umenya ko ufise inda n'umunsi uri muri mariage yiwe, ni ikihe kintu wasubiye kwibuka cyangwa n'irihe jambo wabwiye Imana? Urampaye ikibazo. Okay. Navuze nti: "Mana, warakoze, waranteye iteka." Wace wibuka Byinshi wibuka byinshi. Ya, ntibiba byoroshe kubibaruka ukiri muto, ariko urabona ko biryoshye. Mbe nanje nkaya nkubaza ngana nkuko rya Joshua wagomba hage. Nje niyumvira Ngo ngo yagiye. naho ya. Nuko rero iyi ni solution couple, ni solution family nkuko mubyumva, ubu ni solution mom. Rero mubanze mugira subscribe abatarayigira, mugire partage. Hano tukaba turi solution, nico kibazo twakoze, nico mpamvu twakoze kino kiganiro. Si kuvuga ngo tushaka ngo twiyerekane cyangwa ngo iki niki, ariko ndibaza bamwe mu bandi bariko baragira barakuramo ikintu cabo. Mami, impanuro woha abakazana? Impanuro noha abakazana, uko bokubaha abavyeyi babo. Burya mabukwe burya aba ari umuvyeyi wawe. Burya arinze akuvyarira umugabo, akamukuza, akanamwemera yuko amuzana mu rugo, harya aba ari umuvyeyi wawe. Ari umuvyeyi wawe. Na ba mabukwe nabo nyene bareke kugira imitima mibi. Hariho ba mabukwe nk'abantu ba ruguru ku gatumba, uca usanga nk'iyo umukazana kumbe yironkeye utuntu afungura atamuhaye, uca ubona umenga nivyo nyene bapfuye, ntamenye ko nawe afise umuryango. Niko nivyo bikunda kubateranya ahanini. Okay, utariye umunwa ntacuba. Yego. Défaut imwe unziko ni? I défaut ndakuziko je nayo ndabona. Oya, mvugisha ukuri, nta nyambi ibura agahonzi, nta nyambi ibura agahonzi. Oya, nukuri ntaco ndabona. Rimwe na rimwe Ngira nje uca wiyubika. Ah, oya. Ahubwo rimwe na rimwe mpora nibagira nkakankamira abana. Défaut urayifise. Reka ndayikubarire. Urashobora kumara ukwezi sama inite ubura, sama mega ubura, utandamukije, akaba ari je nirirwa ndinda kukurondera. Iryo kosa rero ryoryo ndarikwagirije. Mami, urazi ko uri ku mutima. Ntoya umutima. Urumva, hari igihe duhora tubipanga turi munsi turaza kumvugisha mami hewe, kaca dutwarwa n'ibintu tukibagira iki n'iki n'iki. Cyangwa nanje défaut mpora niyumvira rimwe na rimwe, urabona nk'ubu unyuri ngaha, hari igihe nsanga n'abana ndiko ndabakankamira. None bobareka ngo bagume mu makosa ngo nuko ndi hano? Kaca niruka ati: "Mami yanyumvise ko nkankamira." Oya, iryo si kosa. Vyakweli. Okay. Idéfaut imwe uzi ku muhungu wawe? Baje umuhungu wanje, idéfaut ndamuzi ko ntavyo kumuhishirira. Arakwemeza ikintu akakigira adakora, umugu ukarindira ko agishikana. Arabesha. Arabesha kwe, akuga ibintu nurovyemera 100%. Mwumvise ko umugabo wanje abesha. Beni, wihanura vraiment, 2026 ngo kubesha. En fait, hari igihe ataba ari kubesha. Umva, umugabo ahora n'ibintu byinshi, bavuga ati nzogikora ejo, hama ukumbura uburyo bukabura, umwanya ukabura. Ariko nyine umuntu aba yakigambiriye, ariko gusa oya kosa. Ahubwo ubu ikosa mbonye ubu, kirazira kuvuga ikintu utarageza kugikora. Ubu ngenza mvuga nahejeje kubikora. Mami, iyongera irindi kosa rivuge. Nta rindi ndamwagirije. Okay, uravye mwabari abakobwa bose yakuzaniye, yakweretse. Ega ntiyabaza. Dore nibi yakweretse. Yakweretse. Yabanyerekera ino ntiyabadukanye. Yo we mari, ikibazo nagombe mvuge ndagihevye. Oya, kivuge ndakwishura. Nagombe mvuge iti mu bakobwa bose yakweretse, mbe mvuge? Vuga. Ndabihevye, commentaires z'abantu, ndatinya commentaires z'abantu. Ariko Imana ishimwe ko yakumpaye nk'umuvyeyi, vraiment ndagukunda. Urakoze. Ndagukunda. Naje ndagukunda. Ya, nuko rero mbese nzi ko ufise nawe ico kongerako. Bye mama, bye, tuzosubira muci. Bye. Nabasezerere mami. Mami, badasubira bate batwe turama. Twe turi kumwe. Hemwe, ntuzosubira muci. Oya kwe, nk'aya mango umwaka uhetse ko. Yagufyira, reka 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 reka. Igihe ubonye umwuzukuru wawe wiyumvise gute? Nararyohewe. Waramenaguye ibintu, bébé yamenye imashini. Naye ahubwo niwe yayimeneye, jewe niwe yayimeneye. Je namubwiye, nagiye ndiruka nti turamurose, turamurose, no mutima wari waturutse. Sinzi ibyo yahurunganije ko n'imodoka yiwe ntayinjiyemo. Navugiye ku idirisha nti turamurose, turamurose. Imashini biravunaguritse, biramenaguritse, ariko vraiment, ariko biraryoshe. Reka twifurize abavyeyi bose kuzogira umunezero w'abana babo. Namwe bana, muhe umunezero abavyeyi banyu uko mushoboye. Kubaha umuvyeyi si kubaha umunezero, si ukubaha amafaranga, si ukubashira kuri kamera, ariko no kubakunda, ukabubaha, ukabemanga. Hariho icambo cawe, hariho akantu wavuze. Hariho abana bamaze kuba nyene, dufate nyene abasani, abasitari, canke amaze kuba afise utuntu, usanga nyene agira aterwa isoni no kwerekana umuvyeyi wiwe, canke nyene ugasanga hariho n'abandi bagabo baterwa isoni no kwerekana abagore babo. Urumva ubu ho aho bigeze, hariho n'abagore basigaye nyene batemera ko bubatse. Ukamubaza ati urubatse, gaca avuga ati buke buke nyene biraho. Ivy'imibano none ino mu gisagara ko mbona umenga ahubwo mwebwe Imana yarabahezagiye. Ino mu gisagara mbona umenga benshi niko bimereye. Bameze gute neza? Oya. Bameze gute? Nabihevye. Oya, vuga vuga vuga. Ivy'imibano y'abantu ntavyo nokwinjira ngo reka ndaba abana banje. Oya, urashobora ngani kuri Solution Family. Solution wewe urashobora kugira ico uvuze nyene ku miryango nyene n'ukuntu boraba bagize badeguze. Reka turi mu kuja None turi mu kuja mw'ijuru nyene. Reka hanini nk'umuntu w'umugabo usanga nimba ari ifaranga ritoye, aho kurijana mu muryango ngo abanze kuraba ko ico bafungura cabonetse, ugasanga yibereye kunywa ibintu vy'ibiboreza, agaca ataha muhira ya wewe yahimvye, muga muhira ntaco yakoze. Urumva nk'umubano ngaho ntiwogenda neza. Ntogenda umudamu neza. ntiyovyihanganiye. Nuko rero bimeze. Mu kurangiza, mami, Sa. nsaba ikintu ushaka. Ndagusaba ikintu ushaka? Ndagusaba kangahe? Wumva barakinsabiye. Iki? Igitenge uruti. Igitenge, simaze kuguha ibitenge vyinshi. Kazi yako rero kwisaba igitenge, sawa. Nico. Sawa. Ndakigomba. Navyumvise, ahisemo igitenge kandi jewe ubu nari mu mpwemu yo kugaba. None igitenge, bye. Musabe umuhungu wawe. Jeranye ibitenge nama namuhaye, none n'ubu biramunaniye kuvuga ikintu gishaje. Igitenge. Mami, byamunaniye. Oya, wagiteguye urogishikako naho. Ai, baragwaye inka mwigabiro, uraraye dije. Igitenge. Mami, isabiye igitenge, nta birenze.